Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maray na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibi kan orasyo emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Dahil minasabotan asin na utob, an sa imong kabota na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mi na, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kay ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabiberikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan po iyo an ikaduwang Domingo kan Pasukwa kan pagkabuhay liwat. An sa tuya pong mas intention sa iyo po an minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni na Mr. and Mrs. Emmanuel Rojo, Roy Buen Consejo and family, Logroño Batalier family, Trisha and Ginelyn Nior, Cel Santillan, Kate Azuran, for all the blessings, kahagadan ni Jesseline Orgelia, asin pasasalamat man for successful law school entrance exam sa kahagadan ni Mark John. Espesyal na kahagadan for PLT takers April 7, 8, 14, and 15, 2024. Asin espesyal na kahagadan man to pass all law school entrance examination sa kahagadan ni Mark John. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Juliana, dulot kan Arimados family, kalag ni Hipolito, dulot kan Yanson family, kalag ni Cesar, dulot ni Miss Estrella Balaguer, asin for all souls, dulot ni Johan Buendia.
Banwaanin Diyos, tindog po an gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na sin kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indogapos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indogapos, mga tugang. Maray na hapon man po sa Indo Father. Ako untaan sa tong mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako ni Makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pambibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Diyos sa kahitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tao marahayan mo. Ginoong ang ika, rinurukyaw ika, sinasambang ika, pinapamuraway ika. Pinapasalamatan ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa ding langit nun, Diyos amang makakamang. Kagurang na daking bukong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero man Diyos, aki ka naman. Ika na nagpaparag, at mga kasalan, at inaban, kahiragi kami. Ika na nagpaparag, at mga kasalan, at inaban, sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuok na naman, mahiragi kami. Kay kasanan banal, ikasanan karurangan, ikasanan urod kahalanggan. Yesu Kristo kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
Mamibi kita. O Diyos, ninding sagod na pagkaherak, ika na nagpapalaad kan pagtubod din banwaan, na pinabanal para sa imo sa tabang mismo kan Fiesta Pascual, patalubua an biyaya na itinaumo, tanganing an gabos makasabot kan maninigong dunong, nahuli kay ini, sinda nahugasan kan tubig din bunyag, nagbundag iraray sa kalag, tinubos kan dugo. Huli kay Jesucristong, kagurang na niya mo sa imong aki, na kay ibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An paghiras-hirasan kan lambang rugaring, iyo an pagpahiling kan pagkamuot sa kapwa. Iyan an madadangog nyato sa enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Ang dakulo na nagtubod sa roan puso asin kalag. Mayo ni saro na nagsasabi na rugaring niya an anuman na yaon sa iya, kundi ang gabos na pinaparupa kinabang. Sa dakulang kapangyarihan nagsasaksi ang apostoles sa pagkabuhay liwat kan kagurangnan na si Jesus. Asin dakulang grasya an yaon sa inda gabos. Mayo sa inda ni nangangaipo, taan gabos na may sadiring mga daga o mga harong, ipinapabakal iyan, dinadaraan kabaklan asin ibinubugtak sa pamitisan kan mga apostoles. Dangan itinataltag sa lambang saro susog sa pangangaipo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magsabi ngunyan an Israel, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan an harong ni Aaron, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magsabi ngunyan an may mga pagkatakot sa kagurangnan, sagkod paman an sa iyang pagkaherak. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Dinaguso akong dinaguso na matumba, alagad an kagurangnan, tinabangan ako. Kusog ko asin awit an kagurangnan, siya ang nagi kong kaligtasan. Kurahaw nin kaugmahan asin kaligtasan sa mga tolda nin mga suripot. Ang toong kamot kan kagurangnan ng gana. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, nagin pamayo kan sariga na gapo. Huli ini sa kagurangnan, ngangalasan sa satong mga mata, uya an aldaw na ginibo kan kagurangnan, ikurahaw ta asin ipag-ugma. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. An pagtubod ki Jesus na nabuhay liwat, iyo ang sarigan niyatong mga Kristiyano. Sa tubig kan bunyag, kita na iligtas asin nabuhay sa katotoohan. Himateon niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Namomotan kong mga tugang. Ang si Isay man na nagtutubod na si Jesus iyo ang Kristo, pinagin aki kan Diyos. Asin ang si Isay man na namumuot sa kag-aki, namumuot man sa pinagin niyang aki. Digdita na aaraman na namumutan ta ang mga aki kan Diyos. Pag namumutan ta ang Diyos, asin ginigibo ang sa iyang mga tugon. Ini ang pagkamuot kan Diyos, utubon ang sa iyang mga tugon. Ang sa iyang mga tugon, bakong magabat, hulitaan gabos, pinagin aki kan Diyos, kagdaog kan kinakban. Asin ini ang panggana na duminaog sa kinakban, ang satong pagtubod. Si Isay ang kagdaog kan kinakban, kun bako ang nagtutubod na si Jesus iyo ang aki kan Diyos. Iyo ini ang uminabot
sa tubig asin dugo. Si Jesucristo, bako sa tubig sana, kundi sa tubig asin dugo. Ang Espiritu iyo ang nagsasaksi, hulita ang Espiritu ang katotoohan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susug ki San Juan. Pamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsisinarom na itong enot na aldaw kan semana, natatrangkahan ang mga pintuan kan namumugtakan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. Uminabot si Jesus na nakatindog sa tahaw asin suminabi sa inda, an katuninongan mapas sa Indo. Pagkasabi kay ni, ipinahiling niya sa inda an mga kamot, an sa iyang mga kamot asin ang hirog, kaya naugma ang mga disipulos pakahiling sa kagurangnan. Nagsabi sa inda giraray, an katuninongan mapas sa Indo, siring na ako sinugo ka nama, kamuman sinusugo ko. Pagkasabi kay ni, naghango siya asin nagsabi sa inda, ako an Espiritu Santo. An kiisay man nakasalan na patawado nindo, pinatawad iyan para sa inda. An kiisay man namang kasalan na day nindo patawadon, day iyan ipinatawad. Si Tomas sarokan 12 itong inaapod na kambal, day ninda kay riba, kanagabot si Jesus. Pig para sabihan siya kanibang mga disipulos, nahiling miyan kagurangnan, alagad nagsabi sa inda, kunday ko mahiling an seng kamot, sa iyang kamot ang tanda kan mga pako, asinikalaog an sakong muro sa tanda kan mga pako, asinikalaog an sakong kamot sa iyang hirog, di ako matubod. Pakalihis din walong aldaw, yao naman sa laogan sa mga disipulos, asin si Tomas kaiba ninda. Uminabot si Jesus, bararat ang mga pintuan, tuminindog sa tahaw asin nagsabi, an katuninongan mapas sa Indo. Dangan nagsabi ki Tomas, darahadigdi an sa imong muro asin hilinga an sakong mga kamot, darahadigdi an sa imong kamot asin suksukan sa sakong hirog, di ka magpakamayong pagtubod kundi magmaimbod. Nagsimbag si Tomas, o kagurangnan ko asin Diyos ko. Nagsabi sa iya si Jesus, huli tanahiling mo ako, nagtubod ka. Paladan ang mga nagtutubod na day nakahiling. Sa katunayan, dakul pang ibang mga tanda ang ginibo ni Jesus sa tubang kanse ang mga disipulos. Mga tanda na day nasusurat sa librong ini. Ang mga ini isinurat tanganing magtubod kamo na si Jesus, iyo ang Mesiyas, ang aki kan Diyos, asin sa pagtubod, magkaigwa kamo nin buhay sa iyang ngaran. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indugabos mga tugang. Ikaduang Domingo, kaining sa tuyang selebrasyon kan panahon kan pagkabuhay liwat or Easter season. Ngunya na hapon, pinagaapod ini na Divine Mercy Sunday. O kaya man, inaapod ining Doubting Thomas Sunday. Divine Mercy Sunday. Si Faustina, Sister Faustina, Saint Faustina, kan Poland, saro ini sa pinakamidbid na apostol kang Diyos no na pagkaherak. Kang April 30, year 2000,
alas 10 nin aga, pangaduang Domingo man, kaan pagkabuhay liwat Divine Mercy Sunday, iyo ini sukapiestahan na pinag-request ni Hesu Kristo kay Saint Faustina. Pinag-celebrar ni Pope John Paul II kay ito ang sarong misa duman sa St. Peter's Square. Asin pagkatapos kay ito, nagkaigwa kang canonization ceremony kay ni Blessed Sister Faustina Kowalska. Ang interesanteng pagpangyayari, si St. John Paul II man, pinagkanonize sa parehas na okasyon, sa parehas na feast day, kang April 27, 2014, pinagkanonize man siya ni Pope Francis. Pinag-imbitaran ni Sister Faustina sa paagi kan pagtestigo kan sa iyang buhay na patalubuon ang satuyang pagtubod. Asin man paglaom na nakasentro duman sa satuyang Diyos Ama na pano nin pagkaherak. During her short life, kay ni Sister Faustina, pinag-assign kan sa tuyang kagurangnan sa madring ini ang tulong basic tasks. An enot, iyon na magpangaji para sa mga kalag. Sa pag-entrust kan mga kalag na iyan, sa dakulao na pagkaherak kan mahal na Diyos. Pangadua, naitaram sa kinakban, kaining dakulao na pagkamot asin pagkaherak kan sa tuyang mahal na Diyos. Asin pangatulo, magpuon kaining panibagong movement sa satuyang simbahan na minafocus sa pagkaherak kan sa tuyang kagurangnan. During the canonization ni Sister Faustina, magayon so sinabi ni St. John Paul II. Sabi kay ito kang sa tuyang Santo Papa, the cross even after the resurrection of the Son of God speaks and never ceases to speak of God the Father, who is absolutely faithful to His eternal love for man. Believing in this love means believing in His mercy. Kung may painting ba dyan sa inutan? Kung hilingon niya to ining painting kang Divine Mercy na nakabase man duman sa vision na ipinagtaw kay Saint Faustina of Kowalska, pinapahiling dyan si Jesu Kristo na nakataas ang tuong kamot sa gesture ni pag-bless. Asin man ang sa iyang walang kamot, yaon sa iyang puso. Diyan sa puso na yan, igwang duwang rayos or rays, saro pula, saro man puti. Ang imahe na iyan, igwanin mensahe. Diyan sa baba, nagsasabi, Jesus, I trust in you. O kaya, Jesu ufam tobie. Ang simbolismo kang pula na rayos, iyo ang dugo kan sa tuyang kagurangnan, which is life para sa mga kalag. Asin man ang puti na rayos, minasimbolisar kang tubig nin bunyag, na iyo ang nag-justify sa mga kalag. So, the whole image of this divine mercy is actually symbolic kan pagkaherak, kan pagpapatawad, asin man pagkamuot, kan mahal na Diyos. Asin ining pagkaherak, pagpapatawad, asin pagkamuot, kan mahal na Diyos, mahihiling niya to sa tuyang mga pagbasa ngunya na Domingo. Duman sa enot na pagbasa hali sa mga gibo kan mga apostoles, pinagtataw sa tuya summary kan buhay kay itong aki pa na simbahan bago pa magpuon sa Jewish and Roman persecutions. Pinagtatauan kita nin retrato
kay ning Diyos no na pagkaherak in action sa komunidad Kristiyano kayto. So anong pinagsasabi sa tuya? The early Christians were so filled with the Holy Spirit that no one claimed any of his possession as his own, kundi they distributed to each according to his need. Wala dang pagrugaring o ang pagsadiri itong enot na Kristiyanong komunidad, kundi pinagheheras ninda sa lambang saro kunano anigwasinda. So it was really a witnessing community of one heart and mind. Nagtetestigo duman sa presensya kang mahal na Diyos sa indang mga puso asin mga buhay. Wala sindang iniisip na baka ngaya malamangan ako. Ang iniisip ninda, nangangaipuan sa kuyang kapwa, kaya tatabangan ko. Later on, digdi sa Acts of the Apostles, manunudan niya to, na itong parehas na Kristiyanong komunidad na ito, nagkukuha kan sa indang kusog sa inaapod na community prayer. Sa paagi nin pagbaak nin tinapay, which is the Eucharist. Asin man sa pagdangog sa mga katukduan kan mga apostoles. So this passage actually implies that the Christian community was assuming the nature of a family. And they were beginning to overcome distinctions based on wealth. Wara sa indang mayaman, wara sa indang pobre, kundi pare-parehas sinda, sarong familia. Iyo ini an enot na pagbasa. Pagduman nga to sa ikaduwang pagbasa, hali duman sa enot na surat ni San Juan, pinagtatauan man kay itong focus, so inaapod niya to na corporal and spiritual works of mercy. As sinadangog niya to duman, si San Juan, nagsasabi na ang pagsunod ngaya sa mga katukduan kan sa tuyang kagurangnan, especially the commandment of love, is actually first and foremost. Anong but sabihon kay ni? Ang pagkamot sa iba, siring sa pagkamot ni Jesucristo, nagtataram sa tuya o nagdidiman pangani, na itrato niya to ang sa tuyang kapwa sa paagi kan pagkamuot asin man pagkaherak ni Jesucristo. Pinagpagirumdom kay ni San Juan na ang gabos ngaya na nagsasabi na namumot sa Diyos, lalong-lalo na itong nagsasabi na nagtutubod sinda sa mahal na Diyos, has to love all others whom God has created. Sabi ni San Juan, di ka man nga pwede magsabi na namumut ka sa Diyos asin kinakauyaman mo sa imong kapwa. Di ka man pwede magsabi na nagsusunod ako sa kabutan kang mahal na Diyos pero kinakaungisan mo an sa imong kapwa. Kaya magayon ining pinagpapagirumdum sa tuya na kapiestahan sa ngunya na Domingo, ining imahen kan divine mercy. Yaon dyan, mahihiling niya to, ang pagpapatawad, ang pakisumaro sa tuya, kan mahal na Diyos. So enot na parte kay itong ebanghelyong nadagog niya to, pinagdidescribe kay ito kung papaano si Jesucristo pinagkatiwala sa iyang mga apostoles ang misyon kay pagbalangibog kan marhay na bareta. Ang marhay na bareta sa giraray kan pagkamot kang mahal na Diyos, kan sa iyang pagpapatawad asin pagkaherak asin kaligtasan. Ining portion na ini kan ebanghelyo, pinagtutukduan kita na si Jesucristo ginagamit ang simbahan tangani na maging continuation kan sa iyang misyon. Pinagtutukdo man digdi na sa tuyang simbahan kinakaipuhan si Jesucristo
bilang source kan kapangyarihan asin otoridad. Asin nagigitang tunay na mga mensahero kan sa tuyang kagurangnan only when we perfectly love and obey Him. Pinagtawan baga ni Jesucristo sa iyang mga apostol ki otoridad na magpatawad sa iyang ngaran. Kasabay na duman su kapangyarihan na magtao kan pagkaherak kan mahal na Diyos duman sa parakasala. Asin sa paagi kaini pinapatawad ang sarong tawo. Pero siguro mas hararom pa na pagsabot kaining ebanghelyo nyato, iyon na pinagpapagirumdom kita kaini na ang pinakaklarado na paagi tanganing ma-express nyato an sa tuyang pagtubod sa tuyang kagurangnan na nabuhay liwat, warang iba kundi sa paagi nin sa tuya man na pagpapatawad sa tuyang kapwa. We cannot form lasting Christian community without such forgiveness. And unless we forgive others, our celebration of the sacraments, especially the Eucharist, is just an exercise in futility. Day masagom sa tuya ang grasya kaining pinagseselebrar niya to Domingo, kundi kita tatao magpatawad. Which brings us to the second part kan sa tuyang ebanghelyo. Yaon duman this was actually 8 days after kan sa tuyang selebrasyon kan Easter Sunday. Kaya pinagsusundan niya to na 8 days man after nagpahiling giraray si Jesucristo sa iyang mga disipulo. So inot na pagpahiling, wara pa duman si Tomas. Asin sabi ni Tomas, kung di ko ngaya makaagan sa kuyang muro, duman sa gira, kan mga pinagpakuan sa iya, di ako matubod. O ngunyan, the following Sunday, yaon siya. Nagpahiling si Jesucristo sa iya. Asin, resulta kay ini, nagtubod si Tomas. Ining istorya na ini actually carries with it a warning to us. Sabi ni Jesucristo, blessed are those who have not seen, but have believed. Thomas was able to overcome his doubts by seeing and even touching the risen Jesus. Siring na sa mga disipulos, iyuman ang ginibo. Pero kitang mga modernong Kristiyano, we no longer see, we no longer touch Jesus with our eyes. But we are told to believe kung ano ang sa tuyang nadadangog, manunungod kay Jesucristo. Kaya nga, sabi baga ni San Pablo, faith comes from hearing. Kinakaipuhan niya to na i-accept ining invitation or invitasyon ni Jesucristo na iselebrar asin man i-practice ang pagkaherak. Sa pinaka-konkretong paagi kaiyan, of course, is through the sacrament of reconciliation. I know most of us, kan nakaaging Semana Santa, kan nakaaging Kwaresma, nagbalo na magkumpisal, asin so iba, nagkigwa talaga nin panahon para magkumpisal. Girumdumon niya to so sinabi ni Jesucristo digdi sa satuyang ebanghelyo, if you forgive the sins of any, they are forgiven them. If you retain the sins of any, they are retained. Kinakaipuhan na makikitang mga channels kaining katalingkasan asin katuninongan asin pagpapatawad kan mahal na Diyos sa satuyang buhay.
Magayon so sinabi, kay itong sa tuyang ebanghelyo, maging maheherakon, siring nan sindong ama maheherakon. Saro ining katukduan ni Jesucristo na pinagpapagirumdom sa tuya ngunya na Domingo. Sarong pagpapagirumdom na dapat isabuhay niya to. Magayon so sinabi ni Saint Teresa of Calcutta, sabi niya, if we pray, we will believe. If we believe, we will love. If we love, we will serve. Only then, we put our love of God into action. Naramduman ko lamang sarong istorya manungod sa sarong mayor kayto sa New York City. Sarong banggi, duman su sarong gurang na babayi sa sarong judge. Ninhuli tining babaying ininadakop na naghabas nin tinapay. Tangani na ipakaon sa sayang mga apo. Sabi kay itong mayor, kay puwanta ka ngayon na ipanish $10 o kaya ngaya 10 aldaw man sa presuhan. So natakot siyempre su lola, pero kan pagkasabi kay ni kang mayor, nagtao siyang $10 duman sa iyang kalo. Asin sinabihan niya duman, so mga tao na yaon duman sa courtroom, kamuman ngayon magtaraon intig sararo na $1. Punishment ngaya iyan sa Indo for allowing a city, for allowing a community where an old woman had to steal bread so that her grandchildren should not starve. Pinagpasa niya sa iyang kalo, and the woman left the courtroom with her fine paid and additional $50 pa. If we pray, we will believe. If we believe, we will love. If we love, we will serve. Only then we put our love of God into action. Amen. Matindog puan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako, sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hale sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang itas niya to an sa tuyang mga kahagadan, sa tuyang Ama, an sa tuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurang nanhinanyuga, an sa mong pambibi.
kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an pagtubod, padagos na magin mabinunga sa simbahan, ngunya na panahon asin sa iyang liwanag, magbangraw sa gabos na banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo God sa mong pamimbi. Tanganing anuman an mangyari, dai kita mawaaranin pagtubod sa karahayan, nin sa tuyang kapwa, dawa masakit mahiling an karahayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo God sa mong pamimbi. Tanganing huligan sa tuyang mga marahay na gibo, an mga nagduduwa-duwa, magbukas kan sa indang isip, asin makabalik an sa indang pagtubod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo God sa mong pamimbi. Tanganing an mga naghehelang, maranga kan kapangyarihan ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo God sa mong pamimbi. Tanganing an mga naenot na satuya, na tinauan kan tanda nin pagtubod, magkamit nin liwanag, kaugmahan, asin katuninongan sa presensya ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo God sa mong pamimbi. Amang makakamhan, warasan sa buwan pagtubod, tanganing mabuhay kaming pano nin pagsarig, asin makisumaro sa kapwa sa katuninongan asin kaugmahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ko mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang, mako malugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nakikimahera kami, nakuon mo ang mga atang kan sa imong banwaan, tanganing ang mga binago, huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin kan bunyag, magkamit kan kugmahan na dayong kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Sinsa sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na kakagurangnan, ipagrukiyaw sa gabos na panahon. At ang aning mas mamuraway na harubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Huli sa iya namumundagan mga aki iniliwanag para sa buhay na dayong kasagkoran. Asin nabubuksan ng mga atriyo kan kalangitan sa kahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubosan sa mong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugmahan gabos sa bilog na kinaban, patingani man ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Banal, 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 at katurangan, Diyos inangaw ko, ang langit at sinagang,
Kagurangnan ni kadanggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkwa siya ning tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin itinao sa sayang mga disipulos, na sabi, magako kamo gabos, asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkabuhay mo liwat itinakaya, sagod na Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapaghanig mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos laklero. Stiring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan na kapagaygaya sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi.
mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo, at mga nagkakasalan sa muya. Asinare kami pagdarahas sa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya amuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Uli ka sa limuhan, kadean, asinan kapangyarihan, siring mat ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinato ko sa indo. Hare paghilingahan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua na siya patuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Peace. Nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Naheraki kami. Cordero kan Diyos, na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Tawi kami, Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagol sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana sinan sa kong kalag mauumayan. Hawag kasi dugo ni Kristo sagod sa buhay dahil kasagkoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri,
Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita.
O Diyos na makakamhan, itugot mo, nakikimahera kami, nan pakasabot kan mi sakramento Pascual padagos na magdanay sa samong mga isip. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 53,876 pesos and 25 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 5,988 pesos and 95 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 8,477 pesos asin 50 centavos. Siring man, available na po ang 12 inches na imahe ni San Judas Tadeo sa Satuyang Parish Office. Maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous 2,900 pesos, Anonymous 2,700 pesos, Anonymous 500 pesos, asin Jaime Daniel 300 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan ka mo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon po.